Tiprani joto Tiprasa Lukurok no tei Tiprani bubagrani warriors rongna belai tei sanja kaham tei khnani jini counting date 2 tarik Mars 2023 khnani salo Tiprahani Tiprasa rokni yoknani sal abo phai dong ning je singmani jeng khna ani simna sit bahaigne simna to already applying jak jeng khna certificate mana simsi ba Engkai baki constituency go kaham nongnai abo sing sawi mano engkai khnani accounting ni salo Tipra hastini kurung jagao sini Tipra Motha applying nai ajagarogo sing tongkusang tongnani bagi joto chini warriors rokno sing koidani muchungo sing Tipra Motha ningui ang joto lukurokno homono koinai faidi sing lai thangnai salrokni hai je jeng election ni counting ni dino koplai bodolo je messenger bodolo no ni sako je akromon rok khalai hai keba ko khami rok salai bani rok abrono sing a history a itihas rok no sing faidi jotono pogui ketal khai sing Tipra sarok jate sing o hawo kusung banchei thanani chini sabuti ri bobishot ni kogno wansugui faidi chini bubagra chini bagai kaham samung khaitongo o kaham samung khaitani nung ang joto warriors rok miliuino chini bubagrani mukhangno sing sasa khainani bagai joto ready nglaijak engkai sing joton koinai je jara counting agent fainai rok no ang koinani muchungo norok bo kaham kai mokol khunjuk kur thainai nani thung khanani counting ni a tebilo joto constituency ni bagai sawi dong jate kuno blank paper rogo soiri di norok hapnani ke soinango rokni kuno blank paper rogo kebo signature rok tak khaitung karon counting ni pore joto janjani table ni je counting tongnai सरकारी भावे borok nongni signature rok nahanai karon bo party Bisukatu protector EVM machine ni je count khlaijak mani yagulo nongni je counting agent rokni signature najalo kahini bagi advance kunu blank paper ro soi rok tari laidi tei sing margin hekebati je সংখ্যা abo hoito jekunu bhabe BJP dol rok chini সংখ্যা যদি chini Tipra Motha ni সংখ্যা romdi 800 oi tongkha BJP ni 500 oi tongkha अथवा CPM ni 300 oi tongkha amte ingkai o je number kobang no split khaina hanan bagi borok saito wi phano mano ka adigire go sing hojak ma tongnai jate sing chini count no kaham kai nai akoi boro total chino bisuri kha 700 ke chino 700 je rimani amoni paper nugmani porese sing kaham kai chini counting agent ro signature inani thon tei phataro je murugui tongnai ro no omono koinani musungo norok bo kesang khai tongdi karon chini Agartala o kai chini sara Tripura bising Agartala o jotoni selai constituency gobangma 14 ta constituency o jaga chini tongo prai chini 6 ta constituency tongo chini Mandai Simna Bamotia Bamotia ni pore tong Mohanpur yang Khayarpur kai Majlispur abo total 6 ta chini Tipra Motha ni ngai Agartala o makantu school lekha jaknai ngai sing lekhaima pore bo sing joto chini constituency chini je Tipra Motha rijak abo gone bai nongkhornani joto lukurokno sing eksange kai thansa kai nongkhornani karon unity dongkhangkai thansa dongkhangkai kebo kuno akromon khlairege tei gobangma chini Tipra ho sing laithangna salo nungjago je muruk tongthani je counting agent rok naisinglai tongo chini je warriors rok je kuno kisu hoichoi ungbo sing khallai oi tongna nangnai sing joto thansa kai ekta jaga o tongna nangnai jate tui jingna mani paigna ni rogo kuno jaga rogo sing thaya oi tongkhangkai chini bagi galaino sab hani bagi joto sitini jara counting agent te chini election agent rok beo janjani counting area ganao tongoi khana fungai sri buini silai sikang thangai sing chini counting holo hapnani bagi sing joto chini ware sono koine ei sing bisukangni salo khanani sari kimsin sing semane Tripura o chini Tipra Motha factor nai chini bubagrano king maker nai abo sukang bene semane abini bagi joto lukurok no naising laijak chini bubagrano je hamjak nai rok বিশেষ kai chini brui bodol TWF rok no belai kheno hambai mario je
bubagrani bagi asal surilayo mutai rilayo Christian ro 400 surilayo jara Hindu mutai rilayo jada Buddhist no manin lai jar Muslim ro bongni ko thangai masjid thangai surilayo om jottono prayer ni bising ting mui to engkai Tripura no bad kura karibo Tipra hasteni fataro jara chini Tipra sa tongnai ro te chini je bubagrano mani tongnai ro jotto janjani jagao tongwe America London chini USA ro tongnai ro chini Tipra sa ro jotto bubagran bagi surilai tonglayo sei kami o 400 jotto chini Tipra sa lukro surilai tonglayo te mutai atai ro khalai to man chungnugo te ching Tipra shiri mondir Tipra shiri ma mano masung jotto surilai ja khotriyo somas theke chengi jotto lukurok no chini bubagran bagi kaplai nani bagi surilai ja okay asa khayo जों जतो ताक्लाय जों ईश्वर हामारि खलायनाय सिनि Tipra सारकनो फियगन बागै बुबाग्रानि लगी सिनि भगवान बो तंनायनि जों आसा खायो ओंखाय फायदि जों पलिटिक्स नो तर जायगायाव खानानि सालो जों अदफा माथांदों सालनि वानसुगै खाना जों रिजाल्ट का हाममानिबो जों तंकोसां तंगै जों तंथलायनाय पियाचिनि तंथलायमोन इयो केबुनि डिस्टार्ब टां थं आबनोबो जों नावानसुगलायनाय ओंखाय जतो chini counting agent especially haino haito ise mutu kholai nam chu norok hojak tongdi tini bisi horo chini bisi thok gnang mui rok bai maise ro khai tong khaino sao karon khana bohok dera khai hangkai gobangma sa khami rok ngui mano e khana salsani bagai sing tini salsa kham kai sacrifice khai khana ne wagan sugui phaidi sini bubagrana sung logi nai te chung sini je 42টা constituency sini Lukurok no je makhang sing rinani samu sing khana ready khain sambai